Ырыаны бүтэһик түһүмэх маннаттан нечетный буоларын быһыытынан Судьи готовы, да? Дьааҥы бастакы нүөмэрдээх хамаанда оҕотоон барар. Жеребьевка түмүгүнэн бэйэтэ оҕотоон кыттар. На старт! Внимание! Марш! Бу эстафета көрүҥэ бүтэһик. Бу эстафета уустук түмүккэ хамааннай хамааннай түмүк тахсар. Хайа хамаанда дьэ бэлэмнээх кэлбитэ. Бу көрүҥ түмүгүнэн быһаарыллыахтаах. Маарын Халсаҕай уонна мас тардыһыыта личнэй буоллаҕына, бу профессиональнай эстафета хамаанднай көрүҥ быһыытынан киирэ сылдьар. Командаҕа уоннуу киһи Бу эстафетабыт, блин, УАЗик соһуута ол кэнниттэн Кувалда быраҕаана канат буолуоҕа. УАЗик тиийэн наада. Дэрэ Верхояннар икки хамаанданан туруордулар, сүрдээн оҥостон кэлбиттэр. Дэрэ бырахта! Сүрдэ! Билин таарыйар. Дэрэ уоллара барда, билин олох күлүүһү мааттан быһаттан Штраба олох аҕыйах команда оҥордо. Ол курдук штрафтамматах командалар Амма, Нам уонна Мэҥэ иккис командата. Уонна аҕалар бары штрафтана сылдьаллар. Үөһээ Дьааҥы бастакы нүөмэрдээх хамаандатын үһүс кыттааччыта Күлүүс Хомуйайдьар. Так, уостабыла көрөөччүлэр бу турар массыыналары баһаалыста туоратабыт да бу легковой массыыналары билигинтэн уазик соһобут уонна диэки кувалда быраҕабыт. Бу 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 турар массыыналары баһаалыста туоратан биэрин эрэй. Бэт түгэн хомуйаннара курдук мааҥы холоохо бириэмэ баран иһэр. Хаамыы бастыҥ бириэмэ билиҥҥитэ мүнүүтэ биэһэн биэс секунда курдук этэ оннута штрафнойунан эттэххэ. Э туоратын туоратын ти хара массыына туорат баһаалыста туорат. Дьэ уол хомуйда. Үөһээ Дьааҥы хамаандата. Тура бер тура бер. Ски кэллэ. Дьэ. Бырайыкынан көрүөхтэрэ. Судьялар. Күлүгүн бардын дьэбилин урбут бэрээдэгин бардын судьялар кэтээн көрүөхтэрэ. Сыа урлуу кулаана Тура билигин ити ол УАЗик кэлиэҕэ, микроавтобус, ону бириэмэҕэ биэс киһи буоланнар оттуу сөкүүндэнэн соһуохтара, биир-биир киирэннэр. Штрафной оһуобит. Дьэ, Михаил Васильевна штрафной оһуох түмүктээтэ Атлан кэлэтин. Бириэмэтэ 2 минута 10 секунд 34 дэһэнэй. Бу көрүҥҥэ чемпионнар Тохтон таҕыста. Бастакы миэстэни эрэллээхтик ыла илистэ. Уус Алдан хамаандаҕа кэллэ. Иккис миэстэҕэ таҕыста Белгоянскай иккис хамаандатыгар кэллэ. Уонна үс мөтөттөн миэстэни ылла Мэҥэ Хаҥалас бастакы хамаандатыгар кэллэ. Эстафета бүттэ, аны кувалда быраҕыыта массыына соһуута буолар. Эмиэ биирин тренер күрэхтэһии буолар.